Kanayon dua, onyet ta kayo. Lagot kayo. Imbagak ed sikayo ya ag kayo naakar? Akar ki lan akar. Siak ni amay bolog ya aso, ta ansakey ni. Anggapoy nagagawa yo lanti dia tan insempet ki ni, anapan yon tampol so bagen yo? Siak pay nanoto man, akin sirin inakan yo, a? Ay, anggano! Wakag! Agay la ti paglaber yo, nia lanti sisira ti labat et bagoong, tuyo, tan kamote. Uy. Andi balon drawing ko. Marakep pa, oh. Marakep pa to, ah. Nengneng yo ni, sarag ton i-contest. Yari, away talent mo, manaya. Saan tayo? Naatikan yo ak. Ipapalingey topic tayo. Ito may topic mi niman. Ah, agko met anta eh. Agko met la talaga sinanunotan. Sikali ak ulay sikata. Boy, baboy, ibanan mo tan! Ah! Ah! Nansakrol! Awat ka, ah! Ay, duga la tan! Agmo ra lalabanan iray mas matakken ed sika. Matatakken ka la, anggapo niy kalakal mo, maong ni aso, ta nilako. Anggan may sinmabeng ya imbaleg ka. Atot, siopa kad bilay ko, ah? Agka la angurat animal. Ay, lasik ka man, ina! Baleg amon kaging man, ah. Ay, shit! Di ka la! Ah! Agi na, ay! Bakit la mo? Oh! Oh! Purayo! Ah! Uy! Spider-Man! Agi hili, abat na ka! Bunting! Alagar mo ditan! Apuram din batik-butik! Apuram! Ay, agi hili! Niman, niman, wala so kampiya, baboy! Anda tay limam, nansakro. Lima may kaging agatakel! Pati! Uy! Ah, napatay tayo! Yum, yum, yum. Aga? Kagi Boshing, tiknik! Atyumba ka labat, lasing. Oh, oy, oy! Uy, baboy! Tulungan mo kami! Laser sword! Agi! Ah! Baston ko! Pati ak la! Ito man eh. Ay, niman. Katay paket ta. Ekal yo! Pura yo! Agko! Tingnan mo! aga, mambaras kayo tan, singa Tarzan. Natla.